IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nag-uurnong dili opisyal ken kaming ti 28 a government agencies ken civil society organizations iti banggi para iti tree growing activity kaspaset ti Reach to River to Reef wenno R2R initiative. Iti aktibidad na imula iti 2 ket 50 a fire tree seedlings ken 20 a banaba seedlings tapno makatulong ti panang salaknib ken panang isubli iti kinadalus iti aglawlaw. Nangay daytoy mabayan ti Office of the Presidential Assistant for Northern Luzon ti panakikadwato opisina ni Ilocos Norte First District Representative Sandro Marcos, Provincial Government ti Ilocos Norte, Provincial Environment and Natural Resources Office, Lokal Gobyerno ti Banggi ken Zonta International. Kagitnan ti tree growing activity ng iwaras met ti opisina ni Sandro Marcos kadigiti tulong pangsapol kadigiti manalo ni ti barangay Baksil. Langay met ti may sa Zumba session tapno may tag-ay ti salunat digiti nakiramraman iti aktibidad. Sigun kadigiti nang itaulo iti programa ti panangsalaknim iti aglawlaw ket saan laing para iti may isang okasyon. No di ket masapol a maipakat iti naldaw a panagbiag. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.